Halo teman-teman, kami SMP Negeri 1 Bantaeng kelas 7B akan mengunjungi air terjun Besapu. Perkenalkan, nama saya Amira Auralia Zahra R. Di samping kiri saya Mufiki dan di samping kanan saya Andi Safran Mustajab. Kurang lebih 15 menit kita sampai di lokasi tersebut. Hai teman-teman, kita udah sampai di destinasi tersebut. Air terjun Besapu adalah destinasi yang memiliki air terjun yang tinggi serta memiliki sungai yang berbatu dan dikelilingi pepohonan yang cukup banyak dan juga memiliki gazebo. Kita semua lagi makan teman-teman. Itulah pengalaman saya dan dua teman saya dan juga guru saya, itu Ibu Titi Kastiranti Asman. Mohon maaf kalau ada salah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.